Ыам ахсыс түүнүгэр Дьокуускай Мирнэй федеральнай суол 490 километригэр Тыргылла үрэх суолу быста. Салгыы биһиги Бүлүүтээҕи устар бөлөхпүт. Халлаан эмискэччи ириэрэн, миэтэрэттэн тахса халыҥнаах хаар ууллан, Тыргылла үрэххэ уу сиссэртэн күүскэ киирэн суол кытыытыгар мустубута. Суолу ылар куттала үөскээбитигэр суол үлэһиттэрэ түүннэри үлэлээн, үлэтэ сатаабыттара да кыайтарбатах, суолу тоҕо көппүт. Маннык суол алдьаныыта 2008 сыллаах эмиэ буолбута. Онно өрөмүөн кэмигэр биир турбалар уурбуттара да, быйылгы халаан уута дохсуннук кэлэн алдьатта. Бу учаастагы саҥалыы проектир кэм кэллэ. Бу быһылаан түмүгэр суол икки өттүгэр массыыналар хайтардылар, кыра оҕолоохтор, кырдьаҕастар мотордаах корпуста кэлэллэрин кэтэһэн олороллор. Алтан бүкүн уже быстаһа Уже манна быстан дьарата, эсетерата хуа, оны туох диэбиттэрэ. Дьону кэпсэтииттэн буоллаҕына 2 чаас эрэр да кэлбит була ааһыы биппит. Оны уже туга билим була уус аллара түспүт. Бааран дьахай тугута. Билигин кыанар өттө тыыннан туоруллар, бу олоххо кутталлаах айан. Бултуу диэн таххамарамын бу. Дьонум уҥуортан кэлбит, Дьокуускайтан кэлбиттерин ону көрсө. Тыыннан бэрбиэстэн сылдьабыт. Бу үрэх буолла постоянно маннык дьон эрэйдиир. Уөл бэйэтэ даҕаны быйыл эрэ буолбатах, эһиил даҕаны үс улаханнык алдьатан иһиэх. Онон манна капитальнай тутуу муоста наада, сваяҕа турар. Бөлүүн Бытыргыллай Элгээн дьиэһиринэн бу суолу быспыт. 100 метрэлээх бу ылан баран урут аллаппы сиринэн аллаппыт ити. А так манна буоллаҕына биһи уруккатта этэбит туох диэн бу турбата кыайбат дьиҥинэн элбэх ууну кыайан аһардыбат. Бу манна хас тэһэринэн дьиҥинэн эбии турбалары угаһаталлар эбитэ угуллубут эбитэ буолла. Уута уже барбыт буолуохтаах. Төһө да уу метрэ аҥаара түстэр, алдьаппыт сирэ кэҥээн, дириҥээн иһэр. Уу лаппаҕа айаатаҕына эрэ өрөмүөннүүр үлэлэр барыахтара. Онон бу бырааһынньык кэмнэригэр Бүлүү куоратын кытта сиринэн быһа сырыы суох, Ыстыкопканан эрэ айанныахтара. Захар Бутусов, Иннокентий Колесов, Юрий Рожин, Саха телевидениета, Бүлүү. Үөһээ Бүлүүгэ уоту кытта охсууга хорсун быһыыны көрдөрбүт алын сүһүөх үөрэнээччилэрин чиэстээтилэр. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Бэҕэһээ сарсыарда 11 чаас 18 мүнүүтэҕэ Үөһээ Бүлүүтээҕи 12 нүөмэрдээх баһаарынай чаас сулууспатыгар Орджоникидзе уулусса 11-гэр хаһаайыстыбаннай тутуу умайа турарын туһунан суһал иһитиннэрии киирбитэ. Уот дьиэ хаһаайката тыыл бэтэрээнэ Мария Бетчитова бөх умаппытыттан, тыал-уот кыымын окко түһэрбититтэн барбыт. Уулуссаттан көрөннөр, иккис оскуола төрдүс А кылааһын үөрэнээччилэрэ, үс уолаттар бэйэлэрин күүстэринэн чалбахтан уу таһаннар умуруордулар. Бу уот умурулларбатахтара эбитэ буоллар, бу душтан дальше умайан тиийэн дьиэҕэ той чугаһаабыт. Дьиэ умайан алдьархайдаах иэдээн тахсыахтаата. Кырачаан уолаттар хорсун быһыыларын бэлиэтээн Үөһээ Бүлүүтээҕи 12 нүөмэрдээх баһаарынай чаас начальнига, Саха Республикатын быыһыыр сулууспа начальнигын солбуйааччыта, Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин сүрүннүүр специалиһа Марк Трофимович Егоров аатынан иккис нүөмэрдээх сүрүн оскуола төрдүс кылааһын үөрэнээччилэрэ уоту кытта охсуһууга хорсун быһыыларын атын оҕолорго холобур курдук көрдөрөн үөрүүлээх линейкаҕа чиэстээтилэр. Уолаттары тэҥэ махтал сууктарынан кинилэр төрөппүттэрэ, кылаастарын салайааччыта наҕарааданылар. Муҥкабытын бараҕан баран бэдэрэ бүтэрин хантан баҕар мусортан иин баһан аҕалан индебит. Һин куттаммыппыт улахан этэ душ үөһэннэн умайа сылдьар. Дьиэ диэки чугаһаабыт этэ отунан умулларбыт. Быраастык кэлбиттэрэ, полициялар кэлбиттэрэ, баһаарынайдар кэлбиттэрэ. Бу кыайыны уһансыбыт дьоммутугар кинилэр сүҥкэн кылааттарын иһин үрдүк махтал курдук сыаналанар. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү. Сааскы халааҥҥа бэлэмнэниитинэн республикатааҕы быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ Хаҥалас улууһугар ууга барыан сөптөөх сирдэринэн рейд оҥорон олохтоохторго сүбэ-ама биэрдилэр. Салгыы Афанасий Николаев сюжетыгар. Браво, Баяха быһыр служба кэллэ куораттан. Быһыр служба. Отору уу кэлээри турар. Ону уу кэллэҕинэ Саха Республикатын быыһыыр служба сэрэтэр. Докумуоннары биир сиргэ мунньуҥ, уоту араарыҥ уонна үрдүк сиргэ тахсыҥ. Быыһыыр сулууспа үлэһитэ Андрей Васильев Өктөм бөһүөлэгин олохтоохторугар иһитиннэрии оҥорор. Бүгүн күн устата маннык ис хоһоонноох рейдэни өссө биэс дэриэбинэҕэ ыытыаҕа. Саха сирин быыһыыр служба хас аайы сэрэтии үлэтэ ыытабыт. Аҕыйах күнүнэн халаан уута кэлиэҕэ. Онон булчуттар уонна олохтоохтор булгуччу уу кэлэригэр бэлэм буолуҥ. Уубут аҕыйах, муус харыыта буоллаҕына эмискэччи кэлиэ. Онно булгуччу бары бэлэм буоларгытыгар баҕарабын. Туһааннаах сулууспа үлэһиттэрэ Хаҥалас улууһугар бүгүн барыта алта нэһилиэккэ сырыттылар. Памяткалары түҥэттилэр, иһитиннэрии оҥордулар уонна сэрэтэр плакаттары ыйаатылар. Улуус 17 нэһилиэнньэлээх пууннар уулар куттала суоһуон сөп. Оройуон бары суһал сулууспалара айылҕа күүһүн көсөргө бэлэмнэр. Халаан уута кэлэригэр Хаҥалас улууһугар 100 барыта 191 киһи бэлэм, 103 эвакопункт, 403 мотолодка, 101 техника бэлэм. Ол сайына Хаҥалас улууһа халаан ууту ааһарыгар бэлэм. Республика быыһыыр сулууспатын үлэһиттэрэ аны маннык иһитиннэрэр, сэрэтэр үлэни Нам улууһун олохтоохторугар ыытыахтара. Афанасий Николаев, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Бу сыллар тухары Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэ үтүө дьон ааттарын холобур оҥостон кинилэр хорсун быһыыларын үйэтитэргэ утумнаах үлэни ыытан кэллэ. Салгыы биһиги Амматааҕы корреспонденнарбыт. 1966 сыллаахха Абаҕа нэһилиэгин ыччаттара Саха Республикатын үтүөлээх архитектора Петров Вячеслав Семенович уонна Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта Захаров Александр Никитич көҕүлээһиннэринэн уонна бэйэлэрин бырайыактарынан гражданскай сэрии уонна Аҕа дойду сэриитин албан ааттаах буойуннарын ааттарын таас мемориальнай комплекска үйэтиппиттэрэ. Хайын тахаммыт үс өйүллээтибит бары үһүөн күүстээх да барбыта. Обуйамат улахан, ити көстөрүн курдук көстүүлээх. Онно нэһилиэнньэ көмөлөһөн үрдээх туруга үрдээх туруу үөрүү-көтүү, күүс-уох боҕо ыччат боо көмөлөһөн инньэ бүтээппит. Онно билигин ханара хабион сылааспытын кэннэ көстүүтэ кырдьыбат. Бүгүн Абаҕа нэһилиэгин дьаһалтатын көҕүлээһининэн Албан ааттар суруллубут мемориалларыгар эбии 1904-4-5 сылларга килбиэннээх үлэлэрин иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыт холобур буолар хоһуун дьон ааттарын үтэтэн, кэлэр көлүөнэ ыччакка үйэлээх өйдөбүнньүгүнэн хаалар мемориальнай обелиск арыйдылар. Мин бу манна олохторут бэйэм дьоннорум ааттара баарынан өссө олох улаханнык киэн туттабын уонна бу биһи оҕолорбутугар сүрдээх үчүгэй өйдөбүнньүк бэлиэ диэммин астынабын онтон. Ити курдук сэрии тыыл ветераннара фроҥҥа тыылга көрдөрбүт хорсун быһыылара билиҥҥи көлүөнэҕэ Ийэ дойдуга бэриниилээх буолууга үтүө холобур буолар. Мария Иванова, Саргылана Харитонова, Василий Слепцов, Павел Пахомов, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма, Дьокуускай. Кырдьаҕас саллаахха дьоһуннаах бэлэх. Ол курдук Чороон үйэ коллектива Сунтаар улуун сиэйэтигэр олорор уоттаах сири кыттыылааҕа Прокопий Степановы кытта ыкса сибээһи тутан, киниэхэ Улуу Кыайыы күнүнэн ураты оҥоһуулаах чороону бэлэхтээтэ. Сунтаар улууһуттан төрүттээх Прокопий Степанов уоттаах сэрии саҕаланаатын кытта Бэс ыйын 26 күнүгэр фроҥҥа ыҥырыллыбыта. Сапер уонна минометчик саха хорсун уола өссө авиационнай полкаҕа сулууспалаан Австрияҕа тиийэ кыргыспыта. Быйылгы Кыайыы өргөйдөөх күнүн 93 саастаах ытык кырдьаҕас Сиэйэҕэ үөрэ көрсүөҕэ. Нэһилиэкпитигэр буоллаҕына кинини улаханнык ытыктыыллар. Улахан оттон били кыайыыга аналлаах биэчэр оҥороллор. Бу күннэргэ кырдьаҕас саллаакка Чороон 21 тэрилтэ үлэһиттэрэ ураты сиэдэрэй көстүүлээх дьоһуннаах бэлэх оҥордулар. 37 сантиметр үрдүктээх Уйгу Быйаҥ чороонугар хорсун буойун хаартыската кини сэрии толоонугар суруйбут дневнигэ уруһуйа, суруга-бичигэ ойууламмыт. Чороон диэн бу үрүҥ илгэ, кини өлбөт-сүппэт бэйэтэ үйэлээх. Онон дьэ бу чороон киниэхэҕэ өссө даҕаны сүүс сааһын туолуор дылы олороро күүс-көмө буоллун диэн биһи баҕарабыт. Алгыстаах иһити оҥорууга коллектив уран тарбахтаахтара Максим Птицын уонна Лидия Николаева сүрэхтэрин сылааһын анаатылар. Онуоха дьиктитэ диэн худуоһунньук Лидия эһээтэ сэрии кыттыылааҕа уонна эмиэ Прокопий Степанов диэн ааттаах эбит. Кырдьаҕастарга, ветераннарга оҥорорбут улахан бары эмиэ долгуйабыт. Биһиги эһэлэрбит, эбэлэрбит эмиэ сэриигэ баран кэлбиттэрэ. Холобур, мин бэйэм маамам эмиэ тыыл ветерана. Быйыл токкус майга аҕыс биирин туолар. Онтон улуу бырааһынньыгы көрсө коллектив 10 тыһыынчаттан тахса сиэдэрэй оҥоһугу кэккэлэппит буоллаҕына, бу ытык ветеран Прокопий Степановка анаммыт чороон курдук ханна да суох. Дьэ итинник бастыҥ бэлэҕи коллектив долгуйан туран ытык киһи оҕолоругар туттаран, кинилэр тапталлаах аҕаларыгар тиэрдиэхтэрэ. Онон кыайыы уйгулаах чорооно дьолу түстээн көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэҕэ. Екатерина Мосова, Гаврил Дичков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Уоттаах сэрии кэмигэр Улуу Кыайыыны аҕалсыбыт хорсун хоодуот буойуттарбыт хаан тохтуулаах кирсиилэргэ сэриилэспит байыаннай техникалара эдэр көлүөнэ ыччакка өйдөбүнньүк памятник буолан үйэ саас тухары туруохтара. Уус Алдантан биһиги улуустааҕы корреспондеммыт. Сэрии кэмигэр хорсун быһыыны көрдөрбүт Михаил Стрекаловскай геройга түһэриллэн баран, хомойуох иһин күн сириттэн барбытын кэннэ 1996 сыллаахха Россия Геройа аата иҥэриллибитэ. Ол кэмҥэ баһылыгынан үлэлээн олорор Афанасий Мигалкин кини чиэһигэр Забайкальеҕа бойобуой суолга сылдьыбыт таанканы улууска аан бастаан аҕалтарбыта. Биһиги улууспутуттан Советскай Саха сирэ таанка колоннатын оҥоһуутугар үп хомуллубута. Ону оҕолор кэлэннэр биллиннэр диэмит анаан бу бэлиэ быйыл суруттардыбыт. Россия Геройа Михаил Стрекаловскай дойдутугар кини аатынан музейга бу күннэргэ Кыайыы күнүн көрсө биир дойдулаахтара өйдөбүнньүк ППШ автоматы бэлэх оҥордо. Ааспыт сылга Бэрт Ууһун нэһилиэгин дьаһалтата бэтэрээннэрин сэбиэтин кытта сөбүлэһэн баран, өйдөбүнньүк тугу эмэ аҕалан туруорбут киһи диэн санааттан оборона министригэр Сергей Шойгуга сурук ыыппыттара. Ол баҕа санаалара бу күннэргэ туолла. Бу кулун тутар ый 10 аҕыһыгар нэрээт ыыттылар. Уже Читаттан кэлэҥҥит бу пушкалары ылын диэн. Онно сыл кэриҥэ хуруйсаммыт, үлэлэһэммит бу пушка миэстэтин булла. Өйдөбүнньүк памятник өссө силигин ситэрэн тарбаҕар талааннаах маастары ыҥыран тимир каркастаан сиэмэнинэн саллааттары оҥордулар. Дьон сэҥээрдиннэр диэн оҕолор онтон премьер ылыннар диэн ис санаабытын тиэрдэ сатыыр буоллахпыт. Маннык өйдөбүнньүк бэлиэлэр сэрии буойуттарын хорсун быһыыларын үйэ саас тухары эдэр көлүөнэ ыччакка саната кэпсии туруохтара. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан. Бүгүн Дагестан Каспийскай куоратыгар көҥүл тустууга үс күннээх Россия чемпионата саҕаланна. Спорт бу улахан түһүлгэтигэр Саха сириттэн 20-тэн тахса бөҕөс кыттар. Уопсай чемпионакка дойду регионнарыттан 300-тэн тахса спортсмен кэллэ. Бүгүн көбүөргэ 65 уонна 16 киилэ ыйааһынна туста сылдьаллар. 65 киилэ икки саха бөҕөһө туһунна. Константин Власов бастакы эргииргэ Тувин спортсменыгар хоттордо, оттон Виктор Степанов бастакы эргииргэ Рамазан Рамазанова, иккискэ Марат Дедикаевы кыайда, үһүс эргииргэ Магомед Курбаналиевка хоттордо. Чемпионат үөрүүлээх аһыллыыта Дьокуускай бириэмэтинэн түүн 12 чааска буолуоҕа. Күрэхтэһии хаамытын nvk-онлайн.ru сайтка киирэн көрүөххүтүн уонна Саха радиотыгар истиэххитин сөп. Бүгүҥҥү сонуммут итинник. Салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.